Oh, cazzo, mi papà. Best friend, I mean. Aha. Ja, har du gått i blod lenge, så kan jeg ikke stoppe der. Mar as trice a bhios apron ann, bidh mi bèicearachd. Ach chan ann an-diugh, tha rud eile air a' chlàr. Teanga an trosg, biadh air leth spaideil an seo. Agus do chlann nan eilean, tha e na chiad thoradh dhaibh air obair, pròis agus traidisean. Tha August air a bhith a' dèanamh an obair seo o bha e gu math òg. Ja, pappa lærte meg det da jeg var 6-7 år. Nei, jeg kjøpte mat for pengene, og så kjøpte bensin opp båten og sånn. August, dè an obair a tha thu ag iarraidh a dhèanamh nuair a dh'fhàgas tu sgoil? Nei, jeg har lyst til å bli fisker, akkurat som min pappa og best friend, I mean. Aha. Ja, har du gått i blodet lenge, så kan jeg ikke stoppe der. Uill, ma-thà, tha mi cinnteach gum bu chòir dhomh beagan cuideachaidh a thabhann dhaibh. Ò, bhobh. Nå skal du bare skjære ned her. Ja, så må du skjære av her. Chan eil mi a' smaoineachadh gum biodh e air a bhith comasach dha m' athair toirt ormsa seo a dhèanamh nuair a bha mi beag. Fiù le duais airgid airson suiteas fhaighinn aig deireadh an oidhche. Saoilidh mi gum bu chòir dhomh cumail ris a' bhèicearachd fhèin. Fàgaidh mi agaibh e.